Disa perché? Aş qara qojani temi alazığı qara qojandı. Şu idare temi layma şu İstanbul 5 çulu idare 3 sal xaxat isa 5 sal juandı. Gürtən çun idare xapandı nə gürtən çun. Havalan bu gürən xod havali yihan xapandı gürtə çun. Koda cibrin əmin sanı. Çu koda rejəmin sanı. Qadı bəlaman bəday. Anki xapan gürçüsəy. Peki hiç Allah digarım izadı kim ye hava teni evan arkadaşı mı teni teşte kim adım belki inşallah çavilmek hava ucuvarı. Ev hava alivi. Ev İstanbul'e kapan diye veriye. Bu çiz var mı? Bu mübriye amçın evi der ki amç hava yermiş bunu. Briye hela Suriye, Kobani, Kulari briye nizami. Yani briye evi der. Briye evi hele? Briye evi der ki evi der از حاطم اولوی مایی برای ها از گده خواهش ها دپید خوازم برای گده بیرواره پینج سال پینج مهنه پینج سال وای قایبه برای مرا بیرواره او جی حتانی گده من نه اجی نارم بیداره دسکنم وی بگلمیش تکیم برایواره هم ایشالله همی ها برای هرنی Ne var ne? Ne mi?